السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من المتقين. ثم أسأل سبحانه وتعالى أن يجمعني وإياكم في جنات ونار في مقعد صدق عند ملك مقتدر. ثم Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, beliau memuji Allah Subhanahu wa taala. Memuji Allah Subhanahu wa taala adalah bagian dari sebuah hajat. Alhamdulillah, beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau mewasiatkan, memberikan wasiat atau nasihat kepada kita semuanya untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa mengizinkan diri untuk senantiasa tunduk, patuh, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang bertakwa kepada Allah, Allah akan kasih dia nanti surga yang mengalir di bawahnya sungai. Di maq'adi sidqin muqtadir. Yang di bawahnya mengalir sungai-sungai sesuai dengan ketentuan Allah, yang mereka dahulu kena bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. فأوصى بحمد الله عن هذا القرآن العظيم الذي أنزله الله سبحانه وتعالى، وهذا منا من الله سبحانه وتعالى وفضل منه سبحانه وتعالى أن أنزل لنا هذا القرآن. InsyaAllah Syekh mengatakan, saya akan berkata di depan kita semuanya tentang Al-Quran. Al-Quran yang maha mulia, yang Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab Allah. Al-Quran ini kepada kita semuanya yang mengandung fadilah, keutamaan yang besar bagi kita seorang mukmin. وهذا القرآن عظيم كما بينه الله إنه لقرآن عظيم. Sesungguhnya Syekh mengatakan Al-Quran ini sangatlah agung, sangatlah agung. Yang Allah Subhanahu wa taala katakan, Innahu laqur'anun azim. Sesungguhnya Al-Quran ini sangatlah agung yang diturunkan kepada kita umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولهذا تعجب المشركين من هذا القرآن كانوا يشركون العهد النبي صلى الله عليه وسلم. Kaum musyrikin sangat takjub dengan Al-Quran ini karena gaya bahasanya, karena kemujizatan di dalam Al-Quran ini yang semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اجتمع المشركين وكان يكون منطلقهم في سكوت الله من ذلك يتشوقون من يتبع محمد. Kaum musyrikin dahulu semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka berkumpul dan bersekongkol dengan iblis, laknatullah alaihi. Mereka bersekongkol dengan iblis. Mereka bermusyawarah, saling mengatakan apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قالوا لنا مثل أن نريد لطفا من ربنا فهو ساحر وشاعر وكاهن فليذهب إلى محمد. Kemudian difitnah oleh salah satu kelompok musyrik mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang itu adalah penyihir. Rasulullah dituduh sebagai penyihir. Orang itu adalah gila. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dituduh gila. Orang itu adalah pendusta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dituduh pendusta. Yakni salah satu tokoh musyrik. فذهب أبو الوليد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد أخيكم أنت أم ربك؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. Tokoh musyrikin ini adalah Walid Uqbah bin Rabi'ah, nama musyrikin ini. Kemudian dia mendebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah engkau lebih baik daripada ayahmu? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam sejenak. فقال: أخير أنت أم ربك؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: أخير أنت جدك عبد
المطلب. Kemudian setelah seorang musyrikin ini mengatakan kepada Rasulullah SAW sekali lagi, apakah engkau lebih baik daripada ayahmu? Kemudian Uqbah ini juga mengatakan sekali lagi, apakah engkau lebih baik daripada Abdul Muttalib? Abdul Muttalib ini adalah seorang kakek Rasulullah SAW yang terkenal dalam Islam. قال يا محمد إن كان خيرا منك يقصد أباك وجدك فقد عبدوا ما عبدوا وإن كنت خيرا منهم فقل. قال يا محمد إن كان خيرا منك يعني يعبدوا جدك فقد عبدوا ما عبدت من يقصد وإن كنت خيرا منهم فقل. تكلم يا محمد. Kemudian Uqbah ini bertanya menjidat Rasulullah SAW, jika engkau lebih baik daripada ayahmu, jika engkau lebih baik daripada kakekmu, maka jangan sekali-kali mengganggu apa yang kami sembah. Ya, apa yang kami sembah kita tahu bahwasanya kaum musyrikin pada zaman dahulu menyembah berhala, menyembah para patung-patung yang berada di depan Ka'bah. Maka di dalam Al-Quran mengajarkan tentang tauhid, hanyalah Allah yang berhak. فقالوا إن كانوا خيرا مني فقد عبدوا ما عبدنا وإن كنت خيرا منهم فقل. ثم بدأ يغري النبي صلى الله عليه وسلم بأمور الدنيا. قال يا محمد إن كنت تريد الملك ملكناك. Kemudian Uqbah ini menawarkan kepada Rasulullah SAW, jika kamu ingin memiliki harta dunia, kalau ingin akan menjadi raja dunia, kami akan berikan. Jika kamu ingin meninggalkan dakwahmu ini, dakwah tentang tauhid yang berada di dalam Al-Quran. وإن كنت تريد المال أعطيناك من أموالنا ما تشاء. Jika engkau mau meninggalkan dakwahmu ini, ajaran Al-Quran ini, kalau kamu ingin meninggalkannya, jika kamu ingin harta di dunia, kalau ingin engkau ganti dakwahmu ini dengan harta dunia, kami akan berikan. Artinya ibu bapak yang dimuliakan Allah, Uqbah Ibnu Rabi'ah ini menawarkan kepada Rasulullah SAW, pertama, kalau engkau mau menjadi raja, kami akan berikan. Kedua, kalau engkau ingin memiliki harta, kami akan berikan, dengan syarat tinggalkan dakwahmu, tinggalkan dakwahmu sesuai dengan Al-Quran, tinggalkan dakwahmu sesuai dengan tauhid yang hanya mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. وإن كنت تريد الباءة وحب النساء زوجناك من أجمل بناتها. Jika engkau ingin wanita, dengan syarat kau tinggalkan dakwah ini, kau tinggalkan Quran ini, kami akan berikan wanita terbaik dari anak orang yang cantik dari orang-orang ahli. وقال يا محمد والله ما ننتظر إلا حبنا فيثور بعضنا على بعض فيقتتل. فتنة أنت يا محمد ستكون فتنة وسيثور بعضنا على بعض، يعني سنتقاتل بيننا بسببك. Ya Rasulullah, Allah mengatakan, jika engkau tidak hentikan dakwahmu ini, jika engkau tidak hentikan ilmu-ilmu yang Allah yang terdapat di dalam Al-Quran ini, dengan sebab engkau mengancam Rasulullah SAW, akan terjadi peperangan antara kabilah kami, akan terjadi peperangan antara Quraisy, akan terjadi perpecahan di dalam Quraisy jika kamu tidak menghentikan dakwahmu ini sesuai yang terdapat di dalam Al-Quran. يا محمد قل. فسكت ابو الوليد فقال النبي صلى الله عليه وسلم بكل ادب صلى الله عليه وسلم قال افرقت يا ابا الوليد. Kemudian Abu Walid selalu berkata kepada Rasulullah SAW, Rasulullah hanya diam ketika Abu Walid, seorang musyrik pada waktu itu, menjidal atau menjawab Rasulullah SAW, menawarkan ini dunia, menawarkan harta, menawarkan wanita tercantik. Kemudian Rasulullah SAW hanya diam mendengarkannya. Kemudian Rasulullah SAW bertanya balik kepada Abu Walid, apakah sudah selesai apa yang telah dibawakan kepadamu? ولذا النبي صلى الله عليه وسلم أن تركه يتكلم حتى انتهى من كلامه، وهذا من النبي صلى الله عليه وسلم. Ini Rasulullah SAW mengajarkan adab.
memberikan kepada kita semua ada. Tak kala ada orang yang berbicara di depan kita, menyampaikan ilmu kepada kita, menyampaikan nasihat kepada kita, seyogianya kita diam. Meskipun yang memberikan nasihat itu salah. Kita tahu orang musyrik, Abu Talib adalah orang yang salah. Menawarkan sesuatu yang tidak mungkin Rasulullah SAW terima. Tetapi ada Rasulullah SAW diam saja, tidak mendebatkan. Mendengarkan sampai selesai perkataan Abu Talib. فشرع النبي صلى الله عليه وسلم في سورة فصلت تسقط كالقبائل على دماغ هذا الرجل. يعني شرع عليه في سورة فصلت ليقرأ النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian setelah itu Rasulullah SAW membacakan surah Fussilat, sebab usulnya dari perdebatan ini. فتسقط على دماغ هذا الرجل كأنها قذائف تقذف عليه أول مرة يسمع هذا القرآن العظيم. Kemudian kemudian Rasulullah SAW membacakan Al-Quran kepada Abu Talib sesuai yang Allah sebutkan, dan ini pertama awal mendengarkan Al-Quran langsung dari Rasulullah SAW. يسمع القرآن أبا عتبة يسمع القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم من فم من أنزل عليه القرآن صلى الله عليه وسلم. Kemudian Abu Talib mendengarkan langsung Al-Quran diturunkan oleh kemudian Abu Talib ini mendengarkan langsung Al-Quran yang dibacakan langsung oleh Rasulullah SAW. Ya semua orang musyrik mendengarkan kecil orang saja. Cerita orang saja. Ini Abu Talib langsung mendengar bacaan Al-Quran tersebut dari Rasulullah SAW. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ayat ini dulu. Hamim tanzil من الرحمن الرحيم. min ar-Rahmanir Rahim. Hamim. Sesungguhnya Al-Quran itu telah diturunkan tanzil min ar-Rahmanir Rahim, dari Masing lagi Maha. Quran yang dahulunya yang sebelumnya dituduh ini dan itu, memecah kaum musyrikin, memecah kabilah-kabilah orang-orang, langsung abawan Qur'an mendengar langsung Hamim tanzilun minal rahmanir rahim, diturunkan dari Ar-Rahman Ar-Rahim. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعقلون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. كتاب فصلت آياته Kitab Fussilat ayat Quran Arabian liqaumin ya'qilun. Sesungguhnya Al-Quran ini diturunkan dengan berbahasa Arab untuk kaum-kaum orang yang berakal, untuk kaum yang berakal. Artinya Al-Quran ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa Arab, dengan bahasa Quraisy. Untuk orang-orang yang berakal, mengambil ibrah atau pelajaran dari Al-Quran. بشيرا ونذيرا لقوم يعقلون. Basyiran wa nadhiran liqaumin ya'qilun, sebagai kabar gembira bagi orang-orang yang beriman, kabar gembira bagi orang-orang yang bertakwa, kabar gembira bagi orang-orang yang mengamalkan tauhid, wa nadhiran, dan peringatan bagi orang-orang yang masih belum kesyirikan, bagi orang-orang yang memberikan sesembahan selain daripada Allah. Liqaumin ya'qilun, bagi kaum yang berakal. ولهذا لما سمع هذا الكلام من وليد عتبة بن الربيع علم أن هذا القول ليس بالشعر ولا بالشعر ولا بالكهانة. Kemudian Ibnu Walid langsung mendengar Al-Quran yang dari Rasulullah SAW. Kemudian Abu Walid mengatakan, ini bukan penyihir, ini bukan pendusta, ini bukan orang gila, ini bukan orang gila yang berbicara, ini dari Allah Subhanahu wa taala. فأصابته رعشة منبهر يسمع القرآن من فم من نزل عليه القرآن صلى الله عليه وسلم. Kemudian Ibnu
Walid mendengarkan bacaan Rasulullah SAW bergetar badannya, bergoncang jiwanya karena mendengarkan langsung Al-Quran dari Rasulullah SAW yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم يتلو عليه هذه الآيات. في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم وصل قول الله تعالى: فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآيات لما في رواية أن النبي وصل إلى قوله تعالى: فإن أعرضوا فقل أنذرتكم. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak kala terjadi demikian, Ibnu Rabi'ah mendengar langsung bacaan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti dijelaskan tadi. Bahwasanya Ibnu Rabi'ah Rasulullah seperti badannya, takjubnya langsung menggigil badannya, bergoncang jiwanya gara-gara mendengar langsung bacaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hilang dari dirinya perkara-perkara pendudukan sebelumnya. Rasulullah penyihir, Rasulullah pendusta, Rasulullah gila, dan segala macam tuduhan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak kala Al-Quran telah disebutkan langsung dan Ibnu Rabi'ah mendengar langsung bacaan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم يعني فإن أعرض هؤلاء المشركين عنك يا محمد فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. قوم عاد وقوم ثمود سيصيبكم مثل ما أصابهم. نعم أي الأمر هذا مجد أي تفصيل فإن أعرضوا أو بداية السورة. نعم افتح على سورة التفصيل. هذا ما وليس فإن أعرضوا kalau mudah bisa diterkatakan, kalau masuk itu bisa diterkatakan, kalau Anda ketika bersuara. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan min sa'iqati 'adin wa samud. Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung menurunkan ayat ini kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan atau membacakan langsung kepada Utbah bin Rabi'ah tentang ayat ini. Fa in a'radu, jika mereka berpaling terhadap firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqul anzartukum, maka katakanlah ya Rasulullah, anzartukum, aku telah memberikan peringatan kepadamu, sa'iqatan, ya, petir sebagaimana petir telah kilat-kilat telah menimpa kaum 'Ad. فجمع كفيه ووضع على فم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد انشدك والرحم إلا سكت. فوضع يديه كفيه على سكر فمه صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد انشدك والرحم إلا سكت. Kemudian Utbah bin Rabi'ah, seorang musyrikin, mendengar nasihat atau ayat Al-Quran dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Utbah bin Rabi'ah langsung menutup mulutnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Takut akan turun ayatnya. Takut akan turun ayat satu lagi. ثم ذهب إلى قريش بغير الصورة التي ذهب منه. Kemudian Utbah bin Rabi'ah kembali kepada kaum Quraisy yang sebelumnya kaum Quraisy memutus Utbah bin Rabi'ah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Prostek mengenai wan apa jauh betul awalnya. Kemudian dia kembali kepada Quraisy dengan wajah yang berbeda, sikap yang berbeda, karena telah mendapatkan hidayah dari Al-Quran dan telah mendengarkan ayat-ayat Al-Quran. قالوا ما خطبك يا أبا الوليد؟ ماذا حدث لك؟ Kemudian orang Quraisy berkata kepada Ibnu Walid, apa yang diceritakan, apa yang dibacakan, apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada
إلا قوله فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Kemudian tidaklah dikatakan Muhammad, tidaklah yang dikatakan Muhammad kecuali ayat Al-Quran yang diturunkan. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Tidaklah diturunkan, tidaklah orang-orang musyrik berpaling terhadap perkataan Rasulullah SAW, kecuali akan turun kepada mereka sa'iqah, petir, sebagaimana yang telah menyambar kaum 'Ad dan Thamud. ورب هذه البرية مع قذف الكلام إلا قوم بين عرض فقل أنذرتكم صاعقة فجمعت كفي على فمه وخشيت أن يصيبكم ما أصاب. Kemudian khutbah ini menceritakan kepada kaum Quraisy yang sebelumnya dia diutus kepada Rasulullah SAW. Saya tutup mulutnya, saya tutup mulutnya Nabi itu, saya tutup mulutnya Muhammad itu. Saya takut nanti akan turun ayat lain yang akan menghancurkan kita, sebagaimana kaum terdahulu hancur karena menyelisih Nabi-Nya. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم حرص على هذا القرآن وعمل به صلى الله عليه وسلم. Rasulullah SAW adalah sosok ibu bapa yang mulia Allah, orang yang sangat cinta dengan Al-Quran, harisun dan sangat senantiasa dia dengan Al-Quran, semangat dia mengamalkan Al-Quran, semangat dia mendakwahkan Al-Quran, semangat Rasulullah SAW mendakwahkan Al-Quran kepada kaumnya. وهو يعمل به صلى الله عليه وسلم. Dan Al-Quran ini setelah Rasulullah SAW diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala beberapa ayat, Rasulullah SAW langsung mengamalkan. فهذا القرآن الكريم هو كلام الله سبحانه وتعالى وكفى به عظمة أن يكون هو كلام الله سبحانه. Kita yakini ibu bapa yang dimuliakan Allah, Al-Quran ini yang senantiasa kita baca, kita tadabbur, kita pelajari dengan guru kita di sini adalah kalamullah, firman Allah Subhanahu Wa Taala, mengandung keagungan yang sangat besar, mengandung di dalamnya keagungan, kemuliaan yang sangat besar. وصفه الله سبحانه وتعالى هذا القرآن لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Allah Subhanahu Wa Taala telah mensifati Al-Quran ini tidak ada kebatilan di dalamnya, tidak ada sedikit pun campur baur amalan-amalan manusia untuk membuatnya, karena ini adalah langsung dari Allah Subhanahu Wa Taala. وعمل بهذا القرآن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم من بعده. Dan Al-Quran ini Bapak yang dimuliakan Allah, setelah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mewarisinya adalah siapa? Sahabat Rasulullah SAW, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mereka sama-sama antusias mereka dalam mengamalkan Al-Quran. ولهذا الصحابة رضي الله عنهم ومن بعدهم إلى يوم الدين يعملون بهذا القرآن، يقرؤونه ويعملون بكل ما يأمر به. Dan orang-orang yang berpegang teguh kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabatnya Sallallahu Alaihi Wasallam, sampai hari kiamat akan senantiasa berpegang teguh dengan Al-Quran dan akan senantiasa mereka antusias mengamalkan isi-isi di dalam Al-Quran. ولهذا لا يعمل ببعض القرآن بل يعمل به جميعا، كل القرآن يعمل به. Ibu bapa, di dalam Al-Quran ini kita tak boleh kata Syekh mengamalkan Al-Quran setengah-setengah. Sedikit kita amalkan, yang lain kita tinggalkan. Tidak boleh. Kita seyogyanya mengamalkan Al-Quran secara keseluruhan, dari surah Al-Fatihah sampai surah An-Nas kita amalkan. Kita berusaha untuk menjadi orang yang terbaik bermuamalah dengan kitab Allah. ولهذا أنكر الله على أهل الكتاب، قال أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Allah Subhanahu Wa Taala mengingkari orang-orang ahli kitab yang menyatakan Yahudi dan Nasrani. Mereka mengamalkan sebagai kitab Allah, Al-Quran, dan meninggalkan yang lain sebagaimana Allah katakan di dalam Al-Quran. والعمل به واجب على كل مسلم. Bapak yang dimuliakan Allah, mengamalkan Al-Quran
Sekali lagi, mengamalkan Al-Quran hukumnya wajib bagi setiap muslim dan muslimah. ولهذا هو المصدر الأول وبعده السنة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Sumber syariat Islam yang tertinggi adalah Al-Quran. Masdar ula, sumber yang pertama adalah menentukan syariat adalah Al-Quran. Setelah itu apa yang kedua? Sunnah, hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. ولهذا القرآن لا يفسر إلا بالمأثور. Al-Quran ini tidak bisa ditafsirkan, tidak bisa ditafsirkan kecuali dengan maksud. Maksudnya akan dijelaskan. والمأثور ما هو أن يفسر القرآن بالقرآن فإن لم يوجد فسر القرآن بالسنة فإن لم يجد فسر القرآن بأقوال الصحابة رضي الله عنهم. Itu cara orang menafsirkan Al-Quran. Al-Quran ditafsirkan dengan Al-Quran. Kalau Al-Quran ditafsirkan dengan Al-Quran, Al-Quran ditafsirkan dengan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada riwayatnya dari Sunnah Rasulullah SAW, Al-Quran ditafsirkan dengan perkataan para sahabat. Tak bisa kalau ada kita menurut pendapat saya Al-Quran ini dan ini salah. Ini menyelisih penafsiran Al-Quran. Banyak orang-orang sahih di masyarakat kita atau orang-orang di negeri kita sahih di dalam menafsirkan Al-Quran sesuai dengan nafsu gurunya, sesuai dengan nafsu dirinya. Ini tidak boleh. Sekali lagi Syekh mengatakan, kalau ingin menafsirkan Al-Quran, mendapatkan pelajaran dari Al-Quran, harus Al-Quran digandeng dengan Al-Quran yang lain, Al-Quran digandeng dengan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Quran digandeng dengan perkataan sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. ولهذا إذا فسر بالصحابة فإن لم نجد فسرناها باللغة العربية. Ibu Bapak, Al-Quran kalau tidak ditemukan penafsirannya dari sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, maka Al-Quran ini harus ditafsirkan dengan bahasa Arabnya. Maka salah satu syarat seorang ustaz dai yang mengajarkan kita Al-Quran adalah bisa berbahasa Arab. Karena dia akan menafsirkan ayat Al-Quran. Pertama, sekali lagi Al-Quran ditafsirkan dengan ayat Al-Quran yang lain. Kemudian Al-Quran ditafsirkan dengan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Al-Quran ditafsirkan dengan perkataan sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika tidak ada juga riwayat yang menafsirkan Al-Quran ini, maka Al-Quran harus ditafsirkan dengan bahasa Al-Quran, yaitu bahasa. ولهذا أنصحكم يا أخوتي، أنصحكم بماذا؟ أولا أنك إذا قرأت آية احرص على معرفة معنى هذه الآية. ما شاء الله. Beliau menasihatkan kita kalau kita ingin berinteraksi, bermuamalah dengan Al-Quran, kita perbanyak membaca Al-Quran. Kita perbanyak mentadabburi Al-Quran. Kalau dapat awal satu ayat kita pelajari dengan guru kita di sini, kita seyogianya harus tahu makna pengertian dari Al-Quran itu sendiri. Apalagi kita Al-Quran Arab. Kita dengar pengajian guru kita di sini dengan pelajaran tafsir misalnya, satu ayat saja kita tahu maknanya, bisa mentadabburinya, ini lebih afdal kata Syekh. Ini wasiat Syekh. Kita baca Al-Quran satu ayat saja atau sedikit saja, kita seyogianya harus tahu maksud dari ayat ini. ولهذا ابن مسعود رضي الله عنه كان يقول إذا سمعت الله يقول يا أيها الذين آمنوا فأرعي لها سمعك فإما خيرا تؤمر وإما شرا تنهى. Ibnu Mas'ud salah satu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibnu Mas'ud ini adalah seorang yang ahli kebijakan pada zamannya Rasulullah SAW. Kata Ibnu Mas'ud kepada sahabat-sahabatnya yang lain dalam sebuah riwayat mengatakan, jika engkau mendengar firman Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, apa kata Allah? Berkatalah telinga baik. Maka mungkin itu ada kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Biasanya kalau ada jalan mengatakan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, biasanya di situ ada perintah atau
atau di situ ada larangan. Contoh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, wahai orang-orang beriman. Baca itu langsung, kalau ada masakan pegang kamu. Kemudian wattaqullah, bertakwalah kepada Allah, wa tinggalkan segala macam bentuk riba, transaksi riba, ini larangan. Tapi kalau telinga kita, berarti ini adalah kebaikan untuk kita. ولهذا اهتم به ومعرفة معناه. يقول الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ibu bapak sekali lagi kita seorang muslim yang beriman kepada Allah, yang mempelajari Al-Quran, tapi ini bukan bagi kita yang bukan orang Arab kata beliau, kita seyogianya semangat dalam mentadaburi Al-Quran, memahami makna-maknanya, memahami firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Afala yatadabbaruna Al-Quran?" Apakah itu tidak mentadaburi Al-Quran? Sekarang banyak orang bisa baca Al-Quran sekian juz, tapi dia tidak tahu maknanya sedikit. Ini konsep yang mungkin salah ya Bapak Ibu. Maka pengajian tafsir, pengajian memahami ayat-ayat Al-Quran ini adalah sangat penting. ولهذا أمرنا الله تعالى باتباع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم في القرآن. قال: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال تعالى: واتبعوا ما أمرنا الله باتباع النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. Kemudian di dalam Al-Quran, di ajaran Al-Quran juga, dia tidak bisa berdiri sendiri. Dia tidak bisa berdiri sendiri. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk juga berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berpegang teguh kepada sunnah ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Allah katakan dulu? Ya ayyuhalladzina amanu, surah An-Nisa 59. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, atiiullah, taatlah kepada Allah. Wa atiiur rasul, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib ditaati juga. Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua ayat-ayat kemudian Allah katakan juga, ittabi'u ma unzila ilaihi min rabbikum, ikutilah apa yang telah diturunkan aku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحرص على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يقول أحد أن القرآن يختلف عن السنة أو يتعارضان، فأبدا لا يتعارضان. Ibu bapak, kita yang mempelajari Al-Quran, setelah memahami ayat-ayat Al-Quran, memahami maknanya, kita dianjurkan untuk mengikuti sunnah Rasulullah SAW. Antara Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW tidak akan mungkin ada perselisihan, tidak akan mungkin ada perbedaan, karena dia akan selalu berjalan antara Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Kita seyogianya senantiasa berpegang teguh kepada pusaka Al-Quran dan Sunnah. Antara keduanya tidak akan mungkin terjadi perselisihan. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لقد أوتيت القرآن ومثله معه يقصد السنة. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sahih mengatakan, "Walladzi nafsi biyadihi", demi jiwaku berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Laqad utitu Qur'an wa mithluhu. Sungguh aku telah diberikan Al-Quran dan semisalnya ibu adalah sunnah perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi juga dalam memahami agama ini jelas Al-Quran dan petunjuk sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan ajaran guru ustaz cuma menyampaikan sunnah dari Al-Quran dan sunnah, bukan ajaran tapi langsung dari Al-Quran dan sunnah sebagaimana yang Allah perintahkan di dalam Al-Quran. وهذا كلام الله سبحانه وتعالى حفظه إلى هذا اليوم وإلى يوم القيامة، فهذا دليل على معجزة حفظ هذا القرآن الكريم. Al-Quran itu yang dibaca adalah terjaga dari sedikit pun campur baur atau perubahan-perubahan yang dibuat oleh manusia. Lihatlah, kalau ada orang baca Al-Quran salah, pasti ada orang meniru. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat adalah bentuk izat dari Allah. ولهذا أوصيكم
أوصيكم إذا سمعتم حديث النبي صلى الله عليه وسلم من أي شخص كائن من كان فتثبتوا من صحة هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ini maka ketika ada orang membacakan sebuah hadis ini sallallahu alaihi wasallam, kita harus cek hadis ini sahih, benar atau palsu. Banyak orang atau guru, ustaz, siapapun yang berceramah pada beliau, banyak mengatakan hadis Nabi ini, perbuatan Nabi ini, perbuatan Nabi. Dia tidak mengatakan apakah hadisnya sahih atau bagaimana. Ya, ketika hadisnya sahih atau hadisnya palsu tidak bisa kita amalkan. Yang kita amalkan adalah hadis yang sahih, yang benar-benar hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولهذا اخوتي كذلك تفسير القرآن الكريم. Ibu bapak yang dimuliakan Allah, ini penjelasan insyaallah nasihat beliau. Sekarang kita masuk seksi tanya jawab. Ibu bertanya dengan bahasa Minang ya, kurang Minang sih yang lain. Kalau bahasa Indonesia pun boleh, aku terjemahkan ke bahasa Arab, karena Islam pun kisah-kisah. Kemudian beliau sampaikan ke bahasa Arab, terjemahkan ke bahasa Indonesia. Yang bertanya di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Ustaz, kita ini kan orang Preman, nggak ngerti bahasa Al-Quran. Kemudian kita baca Al-Quran nggak ngerti artinya, apa kita dapat pahala juga Ustaz? Itu Ustaz. Insyaallah نحن الأدب بالاسم خصوصا في حالة لم يعرف فيه عدد لأننا جديد من الجنس ليس بالعرب هل إذا نعتبر من الله الذي نقرأ أي إنسان أي شخص يقرأ القرآن الكريم يؤجر على قراءته لو كان لا يعرف. Setiap bapak, setiap orang di dunia ini selagi dia muslim dan muslimah, tak kalah dia membaca Al-Quran, pasti Allah kasih pahala meskipun dia tidak tahu maknanya. Karena Al-Quran ini adalah sifat ibadah. ولهذا كل حرف فيه إذا قرئ 10 حسنات وهذا من فضل الله. Bayangkan satu huruf yang kita baca Al-Quran, meskipun kita tidak tahu maknanya, mengandung 10 kebaikan. لكن من أسباب الخشوع حتى يخشع الإنسان ويعرف عن هذا القرآن ويتلذذ بقراءته عندما يقرأ معانيه. Dengan bentuk ketika kita mengerti Al-Quran ini maknanya lebih betul, kita bisa merasakan kenikmatan Al-Quran. Kita akan merasakan kenikmatan Al-Quran. Kita bisa mengetahui dan bisa mengamalkan Al-Quran. Ini lebih betul. Tapi membacanya saja adalah ibadah. Sebagaimana yang dikatakan Syekh tadi, satu huruf yang kita baca mengandung 10 kebaikan. Ya, membacanya adalah ibadah. Bagaimana pengertian Al-Quran? Tilawah ibadah. Ta'abbud di tilawah. Ta'abbud di tilawah. Membacanya adalah ibadah. Meskipun kita tak tahu maknanya, meskipun kita tidak tahu sebabnya, tidak masalah. Membacanya adalah ibadah. Tetapi kata Syekh, jika kita tahu pengertian Al-Quran, maknanya tafsiran di dalam Al-Quran, bisa mentadabburinya itu lebih betul. Kita akan bisa merasakan مثال ذلك لما جاء المشركين النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا محمد انسب لنا ربك يعني اعطنا نسبا فانزل الله تعالى قل هو الله احد احد في ربوبيته احد في الوهيته احد في اسمائه وصفاته الله الصمد. قيل الصمد الذي تصمد اليه الخلائق جميعا وقيل الصمد في اللغه العربيه شيء مجوف الذي ليس داخله شيء فالله لا يحتاج الى هذا الشيء. ما شاء الله. Kita bersama. Contoh ayat Al-Quran yang sangat mudah kita pelajari. Kita kenal semuanya insyaAllah kita. Surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Tadi ceritakan oleh Syekh Asmaul Husna ada orang musyrik yang mengadu Rasulullah SAW. Sesungguhnya kami telah dijelaskan dengan Al-Quran ini. Kemudian turunlah ayat ini. Qul huwallahu ahad.
Allah yang Maha Esa. Allah yang sama dan Allah tidak terganggu. Kalau ini kita pelajari, tidak akan mungkin kita percaya kepada hubungan kerabat. Tidak akan mungkin kita minta kepada jimat. Percaya kepada jimat tidak akan mungkin kita kandungkan untuk keramat di toko. Kita tidak mungkin. Karena kita mengamalkan Allah. Ada pertanyaan? Ibu yang pusat tadi. Ada pertanyaan? Sebelum kita ya Syekhna, mal afdal bil Quran, kasratul qiraah am tadabburi. Jadi apa yang lebih utama, apakah kita membaca banyak bacaan atau kita mentadabburinya? Walakin tadabburi walakin qalilul qiraah. Karena mahal qiraah. Mana afdal minhuma? شو اجمع بينها؟ ان استطعت ان تجمع بينها Faisal bertanya, mana yang afdal? Mana yang dikatakan utama ini? Membaca Al-Quran dengan banyak, dengan panjang gitulah, banyak baca, atau satu ayat saja tapi kita bisa mentadabburi. Ayat yang utama. Kita Syekh bikin duanya lebih utama. Digabungkan kedua, banyak baca Al-Quran utama. Mentadabburinya apa lagi? Mentadabburinya apa lagi? حتى تتلذذ في الصلاة إذا عرفت أن قرأت مثل سورة المعارج هذا اليوم سأل سائل بعذاب والكافرين ليس له ذلك. لما تعرف هذه المعاني تتلذذ أنت وأنت تقرأ مثل قصص الأنبياء، قوم نوح ثم قوم عاد ثم قوم ثمود ثم إبراهيم عليه السلام ثم موسى عليه السلام، وهكذا. لما تسمع هذه القصص وتعرفها ستجد لذة في قلبك وأنت تقرأ. Artinya juga kata Syekh, kalau kita bisa mentadabburinya, menghayatinya, makna-maknanya akan lebih indah salatnya. Salat Syekh tadi salat laisa lahu, dan seterusnya. Ketika kita mengerti maknanya salat, lebih nyaman, lebih tenang, lebih kita bisa mentadabburi. Pertanyaan dari ibu satu sebelum kita tutup, silakan. إذا لم تستطيع التدبر اقرأ فيها. Ada pertanyaan lain? Coba. Al-Quran itu kita suci. Apakah kita membaca Al-Quran harus dengan bersuci? Menurut saya, ada beberapa ada mawqifna نريد قراءة القرآن الطاهر أو بغير طاهر. المسألة خلافية بين أهل العلم، المسألة خلافية بين أهل العلم، والأحوط أن الإنسان يكون عرضا. Ini adalah masalah khilafiyah. Dalam khilafiyah itu berbeda-beda pandangan. Kalau Imam Syafi'i mengatakan harus kita bersuci berwudu, tapi imam yang lain tidak masalah ketika kita membaca Al-Quran tanpa berwudu. Tapi kata Syekh, lebih afdal, lebih utama ketika ingin kita berinteraksi dengan Al-Quran, kita dalam keadaan suci. Suci kita dalam berwudu, tapi ini bukan wajib. Tapi lebih afdal, lebih utama kita dalam keadaan suci. Dan ini sangat dianjurkan karena Al-Quran adalah suci. Kata Allah Subhanahu wa taala, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh memegangnya kecuali orang-orang yang suci. Ini terjadi perbedaan pendapat ulama. Ada yang lain? Mungkin itu mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga Allah Subhanahu wa taala kita semuanya dalam majelis ini dan Allah berkahi kita di rumah ini tetap kita mempelajari Al-Quran dengan guru kita yang di sini, meskipun sedikit atau beberapa ayat tentang itu kita bisa mentadabburi ayat-ayat ini lebih utama. Di balik kita banyak membaca Al-Quran, semuanya mengandung keutamaan. Mungkin itu jazakallahu khairan sallallahu alaihi وهنئ هذه الوجوه يا اخوان، وهنئكم على قيامكم بصلاه الفجر. وناس هناك نائمون وانتم قمتم الى هذه الصلاه، وهذه الصلاه عظيمه. Ini nasihat terakhir beliau sebelum ditutup. Beliau sangat bahagia melihat kita di sini bisa berkumpul sholat subuh. Di balik orang-orang masih tidur pada waktu ini kata beliau.
balik waktu ini orang-orang masih tidur. Mungkin itu jazakumullah khairan. Dan yang mau berbagi salam dan doa insyaallah kita senantiasa berdoa. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah.